Nebell eus an Uhelgoad e c'hoarvez an istor-mañ. Bez' emañ ur c'hlasad eus Pariz oc'h heuliañ ur programm dizoleiñ an natur, an istor hag ar glad. Diwallit bugale, arabat deoc'h en em goll er c'hoad. Pep hini ac'hanoc'h a rank bezañ war evezh. Pezh zo, Elwen zo dedennet kalz muioc'h gant ar boued-kof evit gant kentelioù e skolaerez. C'hwezh lipous ar c'hrampouezh a jach Elwen war-zu an ti-krampouezh La Grotte. Rouez vat a zo ! Rouez vat a zo ! Rouez vat a zo ! Boull c'hurun ! Mallozh ma Doue ! Pebezh lamponez ! Deus amañ diouzhtu ! Gant ar grampouezhenn 'peus laeret diganin ! Pebezh karrez-zoul homañ ! Biskoazh kemend-all ! Plac'hig, petra an diaoul emaout oc'h ober da-unan e-barzh ar c'hoad d'an eur-se ? Kollet out pe petra ? Pelec'h emañ da dud ? Gouvez a rez piv on-me ? Gouvez a rez petra a c'hoarvez pa vez kroazet an Ankoù ? Da eur dit-te zo deuet, plac'hig. Elwen ne seblant ket bezañ en he bleud. Eüruzamant e tremenas ur gorriganez stajiadez. Gant ar spi e vo a-feson an taol bazh-hud. Oh, ur plac'hig gourvezet war al leur. Met ne c'hallan ket mui. Abrakadabra, diwar un taol va zud e tihuni. O chaos ! Un tousog eo deuet da vezañ. Setu petra c'hoarvez diwar klokerez krampouezh gant karamel sall. Mont a rer da douseg. N'omp ket kalz a dra memestra.